La diversidad lingüística, patrimonio de los colombianos. En Colombia existen cerca de 68 lenguas nativas, habladas por cerca de 850.000 personas. Entre ellas se encuentran 65 lenguas indígenas o indoamericanas. Dos lenguas criollas, habladas por afrodescendientes. El creole, de base léxica inglesa, hablado en San Andrés, Providencia y Santa Catalina. Y el rit palenque, de base léxica española, hablada en San Basilio de Palenque, Cartagena y Barranquilla, donde residen palenqueros. De igual manera, en Colombia también se encuentra la lengua romaní, hablada por el pueblo rom o gitano, presente en diferentes departamentos del país. Muchas de estas lenguas están en riesgo y las próximas generaciones no las conocerán. Pero, teniendo tantas lenguas nativas, ¿cómo llegó el español a Colombia? A la llegada de los españoles al continente americano, el castellano ganaba mucho prestigio en Europa. El imperio español se apoderaba bajo la unión de sus reinos sobre dos principios comunes, la religión católica y el idioma. Posteriormente, se crearon internados e institutos dirigidos por la Iglesia para formar a los niños bajo parámetros de la religión católica, en donde el idioma predominante era el español y se castigaba a quien hablara su lengua materna, práctica que persistió incluso en el siglo XX. Hacia el siglo XVIII, en las zonas urbanas no se hablaban las lenguas nativas, el español ya era el idioma dominante, esto siendo el primer impulso para la pérdida de la lengua nativa colombiana. Asimismo, en 1886, en la Constitución de la República de Colombia, el español se promulga como idioma oficial y es solo hasta 1991 que se consideran las lenguas nativas como cooficiales en los territorios donde se hablaban. En la actualidad, el español es una de las 5 lenguas más habladas en el mundo y en Colombia es la lengua de mayor uso en los diferentes espacios de la sociedad. El castellano es la lengua oficial de la República de Colombia y con excepción de algunas tribus indígenas, todos los colombianos lo hablan. Es interesante anotar que el castellano de Colombia es considerado como uno de los mejores castellanos hablados en el mundo. Su acento es bastante neutral. Según algunas investigaciones, hay 11 dialectos del español en Colombia, que se clasifican de la siguiente manera. Dialectos de montaña. En estos se encuentran el español antioqueño o paisa, el español bogotano o el rolo, el español cundiboyacense, el español andino, pastuso o serrano. Dialectos de las tierras bajas. El español costeño, el español llanero, el español pacífico o chocuano, el español isleño, el español vallecaucano, el español santanderiano, el español tolimense o pita. Hay aproximadamente unas 75 lenguas indígenas que aún se conservan, aunque el número tiende a ser cada vez menor. Para profundizar más en el tema, vamos a conocer 10 datos sobre las lenguas nativas de nuestro país. Primero, el castellano que conocemos es procedente del latín, fue traído desde Europa y diseminado por los españoles en el siglo XVI. Constituye la lengua oficial de Colombia. Segundo, Colombia cuenta con cerca de 68 lenguas nativas, organizadas en 65 lenguas indígenas, 2 lenguas criollas, una romaní y un lenguaje de señas. Tercero, la lengua romaní es hablada por el pueblo rom o gitano. Se dice que las primeras comunidades llegaron a Colombia durante la colonización de España a este territorio. Posee elementos del hindi, términos derivados del persa, armenio, griego, neogriego, eslavo y húngaro. Cuarto, en ciudades como Barranquilla, Cali, Cartagena, Bogotá, Cúcuta, Girón, Itagüí, Pasto y Sogamoso, hay una importante presencia de hablantes del romaní. Quinto, la lengua de señas colombiana es considerada lengua nativa por ser propia y única en nuestro país. Sus inicios se remontan a 1920. El Diccionario Básico de la Lengua de Señas Colombiana tiene un léxico básico de 2000 entradas. Sexto, el creole y el palenquero son 2 lenguas criollas, habladas principalmente por comunidades afrocolombianas. Ambas presentan dialectos africanos y vestigios del portugués. Séptimo, el creole es una lengua criolla de base inglesa, hablada en las islas de San Andrés y Providencia. En la población raizal
coexisten tres idiomas, el creole, el inglés y el español, los cuales son usados dependiendo del contexto y la situación. Octavo, el criollo palenquero es hablado principalmente en San Basilio de Palenque, Bolívar. Tiene una fuerte influencia africana de la familia bantú, particularmente de lenguas como el kikongo o el kibandú, provenientes de lo que es hoy la República del Congo y Angola. Noveno, actualmente se registran 65 lenguas en 87 pueblos indígenas en nuestro país. Décimo, el guayunaquí es una de las lenguas nativas de Colombia, habladas por el pueblo guayú de La Guajira. Esta comunidad indígena es considerada la más numerosa de nuestro país. Podemos concluir que Colombia cuenta con una diversidad lingüística muy rica, tanto nativa como extranjera. Tenemos influencias prácticamente de todas partes del mundo. Tristemente, muchas lenguas nativas e indígenas se están perdiendo por la falta de sus hablantes. Pero aún hay oportunidad de cuidar a los pueblos indígenas que hablan estas lenguas para no perder nuestro patrimonio cultural.